Hello? Que foi? Que vocês querem saber? Oh, great. Que eles foram fazer lá? Peraí, já sei. Oh, no, this isn't happening. Entraram no melhor colégio da... Por filar a boia, né? Oh, meus meninos passaram na prova e vão ter... Fuck my life. What about you? Are you a foreigner too? Really? Really? Sei não, viu? Colégio de barra. Oh, God. Oh. No! There's Moon Queen! Let's gank that bitch! Let's go! Come on, guys, follow me! Come on, guys! Let's gank that bitch! What the fuck are you guys doing? Fuck my life. Oh, wow. Just... wow. No, guys, get back! Back, guys, get back! Wow, just wow. Enfim, esse povo foi embora. Hoje a gente bagunceira, né? Guys, be quiet. No, no, guys, get back. It's a trap. Vamos ver o que? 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 Vamos ver o